Komisaun Anti-Korrupsaun kontinua halo investigasaun ba kazu dirijente Servisu Rejistu Verifikasaun Emprezariál Institutu Públika kona-ba utilizasaun osan la tuir regra ka abuzu podér. Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun Rui Pereira informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha knaar fatin Farol, tersa-feira ne'e. Antes ne'e, Parlamentu Nasionál mós levanta kona-ba prezidente SERVE.IP, no daudaun ne'e Parlamentu Nasionál lori ona karta ba iha KAK hodi relata kona-ba prosesu investigasaun. No prosesu sira-ne'e parte Komisaun Anti-Korrupsaun, liuliu husi investigasaun sei bolu tan ema sira ne'ebé envolve hodi bá presta deklarasaun molok KAK lori prosesu ikus ba Ministériu Públiku. Prosesu ne'e mós ida uluk komisáriu sira, KAK sira halo buska apreensaun ne'e, ninia prosesu ne'e termina tiha ona, haruka ba tiha ona. Mas ne'e prosesu foun ne'ebé maka Parlamentu sira levanta ne'e mós ita karta mai tiha ona ne'e, ita hein hato'o resposta ba katak kazu ne'e iha prosesu investigasaun nia laran ne'e. Ema hira-hira mak ita atu bolu mai, tan de'it iha ne'ebá ema levanta tiha ona abuzu de podér, kontratu ida-ne'e, foti osan ne'e ba ne'ebá ninia, osan ne'e ba ne'ebá. Ne'ebé ida-ne'e, komisáriu sei, tim iha ne'e, ami sei prepara hela resposta ba iha Parlamentu Nasionál. Antes ne'e, Komisaun Anti-Korrupsaun hamutuk ho Polísia Nasionál Investigasaun Kriminál bá buska apreensaun iha edifísiu SERVE.IP iha loron 25 fulan Fevereiru tinan 2025 ne'ebé lokaliza iha Kampaun Obrigadu Barak. Buska ida-ne'e ligasaun ho informasaun ne'ebé espalla kona-ba deskonfia halo kobransa ilegál, no mós pratika sistema familiarizmu iha rekrutamentu ba servisu balun. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.